Orang dikit, orang dikit. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat Bos Cheng Ho, Bos Chin Ho sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur keluarga besar Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Suhaiti Ngidam Anak Manjang. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Lain lubuk, lain belalang, lain lenong, lain sutradaranya, lain lenong, lain lagi jalan ceritanya. Selamat menyaksikan. Romong nih, dilihatin aja nih. Waduh. Wis. Tetek. Kang Romong lagi aja diincar. Dendam kali ini. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Ngeliatin gua loh. Wah, tukang romong lagi ya. Dendam kali ini. Gua kepret kesel. Oh, dia bawa granat nih. Gua jagoan. Benar. Gua tahu gua. Mata gua kalau udah merah, gua ngeliat orang silo rasanya. Waduh. Merah mata gua nih. Oh, merah, kurang tidur. Iya bener, kurang tidur. Tahu dia anak kurang tidur. Maceplek. alias Sioman atau Siohan, anak dari Sumatera. Tahu lu Sumatera? Ah, tahu. Nah itu deket Kampung Kelor. Sumatera. Sumatera mana lu deket Kampung Kelor? Si Marta mah di Kampung Kelor. Anak Sumatera. Oh, yang nyebrang laut. Oh, daerah Pulau Sumatera. Pelentung Jawa. Mau ngapain gua ke Sumatera? Sumatera. Kemari aja gua keder 14 kali nanya. Waduh. Keder. Tuh, Bos Deden untung nge-WA. Kalau nggak nge-WA, aprak-aprakan ke makam saya. Atuh di sono nggak ada pelang. Iya, di sini nggak ada pelang gimana? Ini siapa yang pesta? Rupanya mah orang tua kita do papa. Iya. Papa Chia Chin Ho dan Mama Yun Chu. Nah, Yun Chu. Nah, ingat sedikit mah. Ada tenang. Papa Li Cian. Ah, bingung lupa lagi. Chia Chin Ho. Chia Chin Ho. Yeah. Dan Mama Yun Chu. Nah. Biar sehat dok. Ada. Iya, doain. Iya. Yang acaranya Sejid ulang tahun yang ke-81. 81. 81 masih sehat papa kita. Sehat. Wow, jualannya masih gagah. Iya. Iya. Tuh. Mana nih? Nih. Ya. Lamur juga. Oi. Gua kira di depan. Iya. Bos gua. Iya. Bos Bonteng. Bos Timun. IJ Bos Timun. Bonteng. Timun Bonteng apa? Namanya Bonteng Timun Maya yang penting dirujak. Oh, Bos Bonteng. Bos Bonteng. Timun dia juga. Iya, Timun dia juga emang. Iya. Tapi nama ini mah Bos Bonteng. Ya lumayan. Bos Bonteng. Iya. Buat setoran motor besok hari Senin. Bro duit itu. Motor gua 2 bulan lagi dok. Waduh, impas. 2 bulan lagi. Iya impas. Ditarik sama showroom. Ya orang mainnya lama, kemarin tanggal 28 baru main lagi. Dari mana gua setornya kemarin tanggal 14 udah ngider aja kolektor. Iya kata gua mau bayar dari mana ini 2 bulan lagi motor gua. Iya. Mana dia? Oh. Toho. Iya. Bosku. Waduh. Iya. Debt collector itu nungguin. Bos gua dong. Iya. Mana kolektor? Debt collector. Debt collector. Iya. Yang bener lu, debt collector. Nungguin. Itu. Iya. Ih takut gua dok. Ih. Debt collector. Iya. Bener. Bener. Ih takut gua nyamperin itu dulu Bang Menyon. Iya, benar. Bang Menyon. Ih, orang gagah begitu bilang Menyon. Namanya dok, namanya Bang Menyon. Orangnya mah gede kayak botol aqua. Bos, joget. Bos, atau emang kita berdua joget. Ayo, joget dok. Nut nang nong nung nang nut nang nong. Op. Atuh masa gendang nung nung nang netuk nyeng bunyi di mari klonang klonang klonang. Ya, PA. Kata Bang Menyom gua suruh goyang. Ya, jadi si bule gua. Allah, nyari duit gini-gini amat ya. Woi menyon, aduh dengkul gua peotek rasanya. Orang nggak biasa goyang suruh goyang. Aduh dengkul lelinian. Makasih buat Bang Menyon, kawan kita yang dari Ceper. Tuh, keponakan dok. Ponakan. Wira. Iyo. Dari kampung Kosambi. Kosambi. Lo kawan keponakan. Iya. Ustadz dok. Ustadz. Ustadz gak nonton mah boleh, asal jangan main pincer. Benar. Nggak boleh. Iya. Oh samperin. Samperin dah. Iya. Mesennya mah rapi dok. Iya. Nih buat encing. Iya. Buat setor yayasan Senen. Waduh. Dulu belum gue lihat. Masih gue kepel aja ngebungkal duitnya. Dia malu, dia dapet-dapet kecil-kecil. Rapi dok. Rapi. Buat mesen bayar yayasan hari Senin. Benar. Ayo. Dulu. Ayo dok. 7.000. Lumayan. Oi ponakan. Ponakan Wira mesennya mah rapi itu. Ya, lumayan 70. Entut. Mesennya mah rapi nih buat encing, katanya besok buat Senenan yayasan sama MBK. Atau 7.000 sih. Atau kesetoran bagaimana, bini gue pengen dikepung-kepung. Ih. Tuh, benar. Ditambahin lagi. Iya. Samperin lagi. Bang Iki, keponakan juga. Oh. Bang Iki. Iya. Bang Iki Rampak. Rampak. Putranya Bang Inyan. Mai. Tuh. Alhamdulillah Bang Iki, makasih Bang Iki. Lagunya dia lagunya masa lalu. Masa laluku. Tuh. Yang punya YouTuber. Iya. Bang Wawan. Bang Wawan. Ngerokok. Ini ngerokok dulu. Dok, temen dok. Asik. Ngerokok, rokoknya kayak lidi. Isep. Ini kalau masalah dok, ini rokok mereknya rokok WC. WC. Itu oh EC, bukannya WC, EC digiring. Iya. Waduh, bener lah. Enak ya, udah dikasih rokok dibagi duit lagi. Iya. Yayasan Senen sama MBK 460. Udah pikiran udah tenang. Masih banyak kurangnya ini. Mana dia? Tatu. Apa? Ini rokok enak dong. Belum ya. Masih di tangan. Iya. Masa orang ngerokok dari mari. Samperin dulu bos Deden. Samperin. Iya. Bos ini ese itu bilang apa itu Samsung. Batuk-batuk. Dok, enak dok di sini mah dok. Belum. Belum, iya. Enak dok. Rokok dikasih, rokok Jisokam. Sama bos Deden duit dikasih. Kurang bagaimana, enak loh. Iya. Lu mau rokok nih? Ini kan kretek. Iya. Ini kan yang ada kapasnya iya. Rokok. Lu doyan rokok yang ada kapasnya? Tukang keromong doyan nih. Ini tukang keromong. Iya. Oi, tukang keromong jelek amat rambutnya itu. Nongkrongnya di bawah pun jambu, udah begitu kembang jambu rontok tuh. Doyan dia. Doyan dia. Rokoknya ada kapasnya. Iya, doyan dia. Hebat lo. Bener doyan. Doyan. Kalau memang lu doyan rokok yang ada kapasnya, no, pocong lisep jadi kuntil anak lo. Apa ya doyan ya anaknya? Aduh, bon, lah. Sapi itu lauk itu. Lah emang kita dagang ikan. Lah teriaknya lauk. Kawan banyak dok, ucapin terima kasih. Benar. Yang sudah berbagi ngasih rezeki, mudah-mudahan sehat, banyak rezekinya maupun usaha apapun biar sukses. Amin. Rezeki datang dari temen dok. Benar. Temen ke temen. Ya. Nah, alhamdulillah. Mudah-mudahan ada yang nambahin lagi lah. Kurangnya masih banyak dok, 600, 470 baru dapat 90. Tenang aja. Iya. Ada dok, Bapak Dewan kita. Iya. Bapak Dewan Santa. Iya. Orang yang bijak dok. Oh, dia. Oh, jangan yang ditanya. Dari Partai PDI Perjuangan. Benar. Ada Bapak calon caleg kita. Siapa tuh? Dari DPRD. Siapa? Bapak Heri. Heri Montana. Oh, ada. Ada yang dari provinsi dok. Iya. Bapak caleg kita. Caleg kita siapa tuh? Bapak Sugianto. Iya. Orang yang bijak dok. Iya. Mudah-mudahan doain niat ke depannya, niat baiknya dikabul oleh Allah. Sukses. Bener nggak dok? Sukses. Lah kali aja udah kita doain menambahin dia kemarin. Ada, tenang aja. Emang ada itu kasih jalan tuh buat Pak Dewan. Nggak ada aja orangnya mah. Iya, yang namanya Mat Ceprek guyon humor ya. Sudah pekerjaannya. Sebelum saper saudara yang tua, Bang Boseh punya adik Siomando. Iya. Guandal dok, nggak bisa diatur gua dengar. Abang gua aja repot, apalagi gua yang mudaan. Keinginannya gua juga nggak tahu apa yang dia inginin dok. Tapi gua belum ngelongok ke rumah abang gua. Sebelum gua ngelongok atau sebelum gua jalan nih dari rumah tangga gua mikir dok, pendapat gua bagaimana mestinya dah. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari nggak boleh lama di rumah tangga. Samper saudara yang tua Bang Bose bersama adik Sioman. Ini hari berangkat ke tempatnya Bang Bose. Bose, Sumatera tempat tinggalnya. Si Bose pimpin keluarga, Nyoman namanya, punya istri satu. Yang tua mah udah kabur dok, bini gua. Waduh. Kasihan amat ya. Udah kabur bini gua. Jadi ini yang ada? Bini gua yang baru ini si Fatimah namanya. Oh, Si Patih. Pakai kerudungan kayak bungkusan lepet ini gua. Ini kayak orang mau kondangan ini gua. Pakai kerudungannya kayak bungkusan lepet aja. Gua udah jadi kapanci asem gua. Waduh. Jangan-jangan. Iya, baik. Ini hari belum panggil keluarga. Uji pendapat bagaimana mestinya. Cukup tes pendapat tidak kurang suatu apa. Pimpin keluarga Nyoman saya punya adik. Baik, saya panggil dulu bini saya nih yang pakai kerudungannya kayak lepet. Fatimah, no. Waduh, Fatimah lagi. Play perbut ini gua. Aduh. Kayak boneka. Ini abang kenapa ketawa aja? Lupa cium tangan. Sopan orangnya mah. Kok jadi kecapai asem. Kayak orang-orangan sawah bini gua. Bini cakep begini dibilang orang-orangan sawah, abang mah. Tiap malam Jumat tuh bini gua udah masang aja dong. Udah masang obat nyamuk di kolong. Bang, ntar malam katanya kita ronda ke berapa kata dia. Bang, abang. Ah? Nong cakep nggak pakai kecemete? Waduh. Kacamata, kaca senam katanya dong. Bini gua lah kalau senam oh begini kata gua pantatnya kagak enak. Ikutin senam mulu kayak begini dok. Iya. Ada lagi kalau yang ikut senam kayak orang-orang no. Iya bang, kan saya mau pengen masuk ibu-ibu keder gitu bang. Ibu keder? Iya, yang ngurusin posyandu. Bukannya ibu keder. Ibu kader. Iya bang. Ini lu udah berapa bulan buntingnya? Oh ini bunting kayak kagak beranak-beranak nih bang. Bunting katanya kagak beranak-beranak. Bakal dia kondangan naik delman. Woi, atuh jangan naik delman lu. Ini apa nih? Saya dipanggil. Lah gua mau panggil bagaimana urusannya? Lu masak kayak lu kopi kayak. Udah rapi bang. Abang mau makan udah ayah siapin di dalam. Udah masak sayur asem, udah masak ikan asin. Loh ilah, dok bini gua rajin. Masak sayur asem, asem lu yang di sayur. Itu tahu. Waduh. Atau kurang bagaimana saya jadi bini bang? Loh orang-orang bini gua mah malam tahun baru. Semua RT dikasih tahu, sama RW dikasih tahu, bang kemarin saya mau bakar ikan bakar. Iya. Gratis sama saya sebanyak-banyaknya. Iya. Yang dibakar ikan teri. Waalaikum bakar. Mana ada tamu, bang? Ada tamu. Iya, rumah. Tenang bang, lu kan bini juara. Kayak gini juga abang lu juara. Si Bose udah terkenal di Sumatera. Masuk. Jangan jauh-jauh lo. Siapa? Salam. Sama papa. Chin Ho. Papa Chia Chin Ho. Dia ambil dulu tuh, dia ambil. Ya, kalau ada cepean mah ini nggak berangkat. Fatimah, ini ada lu nih si Johan. Iya juara. Oh, ayo, waduh, waduh. Gua mama ayam aja cemburuan. Apalagi nih biar ada yang gua cemburu kalau di vlog begitu. Atau masa ada cemburuan? Atau bagaimana? Emang cerepo laki begini udah mukanya gak kelihatan. Udah tinggal adatnya doang yang gede. Saya mau gedek kok sama abang tuh benci, pelit. Emang? Jadi ngopi aja, tainya dijemur lagi. Buat besok katanya ada tamu. Emang begitu? Emang dari sononya kok pelit? Dari sononya? Lah lagi. Orang tua kumpul makan pelit. Waduh jangan bang, nggak dibayar kapiran. Bang, bini saya cemburuan, biarin saya sini. Woi jangan naik Grab, no, naik Uber. No motor yang jalan Uber sono. Oh, ngomong. Kemana-mana bang. Bang Neng masih cinta sama abang. Pok, lompok pakai kacamata anak TK itu. Kacamatanya bi. Barang kalau kepegang pernah berdiri tetenya. Percaya bang. Ada udah makanya rumahnya ngomong bos. Ini saya anda ini bercanda bang. Bo, tuh bo. Nambah lah. Bercanda bang. Ini mau ngambek mulu nih. Canda mana? Atau bercanda jangan begitu. Jangan sampai begitu Coba lu andain bagaimana? Oh. Iya, Pak. Aduh, ayo dah, ayo dah. Ini di belakang. Ayo dah. Ntar gua pulangin ke rumah orang tua lu lo. Lu ada segitunya sama saudara. Ya kan pemikiran saya makan namanya sama saudara, sama empok. Udah lama kita ini bini lo masih dibenerin orang Karawang. Bener kok. Yang tetenya gede kayak balon. Atuh bang, atuh bini mah bini aja. Yang namanya perusahaan bini saya mah jangan disebut. Atuh tete ya ke balon. Atau bukan kalau ngomong sama gua. Bang, baru sampai tetenya udah koyak kan. Orang gede kayak orang tali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dibacain. Ilok. Bini saya tetenya bisa tahlil. Lah kalau bini saya tetenya bisa tahlil, ambil ustadz penghulu gawe apa kamu tahlil. Ilok kan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, abang nih yang bukan-bukan aja nih. Mana kalau ngomong bibirnya rengat sebelah. Mam, aman sampai. Mam, aman sampai. Iya loh. Ih, ngomongnya begitu. Oh. Bang, kapan sampai? Kata dia. Aduh, udah bang, jangan diceritain kejelekan bini saya. Gua mau bukan kejelekan. Itu kan ada abang ipar abang. Gak ada ipar juga. Nih, gua sebenarnya lagi pusing. Dulu, saya emang gak senang kalau misal kata dikatain bini saya kata bibirnya retak. Kalau bibirnya retak sebelah sini mau nggak kelepannya bertumpuk. Saya kira mah kelepannya bertumpuk bagus, nggak tahu mah ini ditutupin bibirnya sui. Enakan yang begitu bang, nggak kenal duit cepean, nggak kenal duit gocapan. Kata dia bang duit cepet, bang duit cepet. Lah saya bingung minta duit berapa nih, bang duit cepet, bang duit cepet. Makanya nggak kenal duit cepean mau gocapan dong. Maksud gua mau udah lu juara atau gua malu jangan dibenerin. Enakan punya bini tetenya gede. Emang kenapa? Kalau kita punya utang kreditan kita nyumpet di dalam tete. Biasa ya. Orang banyak utang begini. Nih, gua ade lu nih. Lah iya ade si Oman bagaimana itu? Kan udah lulus kuliahnya. Mau udah lulus? Oh, udah syukur. Udah dapat sertifikat. Ya, Pak Maya. Hah? Iya, sertifikat. Sertifikat bener neng. Iya. Iya. Itu ade lu, ade gua juga. Nah, iya. Nih, ade dia juga. Ade dia juga emang. Menu ipar sama dia. Itu bang, bini abang yang dapat dari kali anda ini. Ini? Iya. Bukan yang di pinggir kali, no. Iya, kali anda yang deket pantai-pantaian itu. Iya, itu banyak gubuk-gubukan di situ. Di kali anda. Lah gua bungkus aja dah. Pakai kerudungan kayak lepet. Kayak kacamata udah kayak orang-orangan sawah kata gua. Ini ngomong-ngomong nih si Oman, yang namanya kita ditinggal kedua orang tua ini kan si Oman mau nggak mau kan abang yang didik. Gua yang didik sampai sekolah. Nah iya bagus itu mah namanya. Namanya gua peninggalan harta orang tua. Nah itu bener gua juara. Nah, abang mah jangan ikut tuh seperti gua, seperti lu. Lah lu mah ada ayam aja di kolong diambil. Nah, bagaimana kalau ngerokok enggak? Ini ngomong-ngomong ada siapa nih? Ya coba lu panggil. Coba Pak. Keluar merengut. Saya mah syukur-syukur nih si Oman dididik sama abang biar benar. Gua didik karena kasih bergaul sama gaul-gaul yang enggak bang. Oh, lu lihat tuh adek. Woi, ceplok ya. Lu bagaimana benernya itu? Ya kata danau sungai mau ke sono. Enak, waduh bang, itu romannya. Coba lu panggil aja ngomong no. Itu dulu romannya mukanya ditekuk bang. Makanya lihat tuh, masa anak kok sekolahan kuliah udah lulus kuliah begitu. Ini gua abang lu. Atau lu kadang salam salim tangan. Keluar bukan ditekuk. Mikirin apa lu? Baikin lu marah mulu sih. Sini. Keluar ngelamun, duduk ngelamun. Coba lu tanya yang benar. Ngomong, kekeluarnya apa sama abang? Lu ngomong. Udah masih. Tadi lu cium tangan mah. Lu cium tangan. Aduh kaki. Ayo anak PA kali nih. Cium tangan gue yang diciumin, kaki gue diinjek. Ini gue mau tanya. Lu dipanggil sama saudara yang tua nih Bang Bose. Nih Bang Ceple, abang lu. Atau yang benar, jangan keluar ngelamun apa yang lu pikirin. Apakah keluhan lu, ceritain sama abang lu. Mobil gua beliin buat kuliah. Emang udah dibeliin udah? Gua beliin. Udah dibeliin mobil lu sama abang? Yang pantatnya gede. Mobil apa itu bang yang pantatnya gede? Nah, itu Merson. Merson? Iya. Gua pantatnya gede. Kok kacamatanya menyala, po? Orang-orang sawah ini boleh perebut ini juga gua. Boleh perebut sama anjing sawah. Ayo bang. Itu yang gede yang bang. Aduh bang, atau bini PA di piara. Atau masa pakai kacamata menyala begitu? Wah disantet ular lu. Boleh perebut gue. Perut bapak mandi mos. Aduh. Bang, gila kali bang. Wah kata gila, edan. Coba lu terangin sama saudara yang tua apa kekeluhan lu, ngomong. Ngomong. Kalau ngajarin orang nih pakai lewat HP sih begitu tuh. WA. Ya, atau lu mau marah mulu sih. Kenapa bang manggil saya bang? Ya begini, lu kan gua dari sekolah SD, SMP, sampai SMU, sampai kuliah. Sekarang udah lulus kuliah, nggak ada kekurangan. Sekarang kalau lu mau usaha buka perusahaan apa? Gua ditinggalin sama orang tua. Bose, pimpin adek lu nih yang bontot. Apapun kekurangannya cukupin. Gua penuhin. Nih ampe empol lu yang gak ada edan nih. Nih setia sama lu. Aku ngomong jangan pakai edan. Habis pakai apa? Aku yang cantik itu ngomongnya. Oh, yang lembut-lembut. Waduh, cemburuan aja gua tebang nak sama tukang tahu aja cemburuan. Bang, kalau dia mau bakso, bang, doyannya bakso dong, bang. Bakso teknya. Bakso teknya. Ini begini, Yoman. Iya, bang. Iya. Coba, abang nih pengen tahu apa sebabnya lu masuk keluar cemberut, ke dalam cemberut, apa yang lu pikirin? Abang mau tahu? Ya pastilah gua namanya saudara yang tua. Kenapa saya tiap malam, tiap hari saya cemberut aja bang? Saya pusing bang, kepala saya bang. Jangan pusing, ada empok lu yuk ada edan nih. Pada malam Jumat Kliwon bang. Nggak salah nih bang, kalau impian Jumat Kliwon nih pakong besok keluarnya apa? Waktu malam Jumat Kliwon bang, saya bermimpi bang. Dibilang mimpi, tapi ini kayak nyata bang. Dibilang nyata juga, saya merasa lagi tidur bang. Lah kalau memang mimpi memang orang lagi tidur, bener nggak edannya? Peti malam but. Ya kalau lagi tidur masa orang lagi melek. Di dalam mimpi itu bang, saya ketemu sama wanita bang. Cantik banget bang itu wanita. Itu lu ketemu dalam mimpi. Ketemu bang. Itu kan cuma mimpi, kembangnya tidur, Nyoman. Bang, dibilang mimpi kan saya bilang tadi, tapi kayak nyata bang. Itu wanita cantik bang, jelas namanya siapa, alamatnya siapa, di mana bang. Jelas sekali bang. Namanya Suheti. Lalu apanya sampai lebar amat? Kayak orang mau makan tahu empat lu. Iya bang. Jadi namanya itu Suheti. Suheti bang, anak Sumatera bang. Cakep orangnya. Cakep bang. Jadi lu maksud lu kalau mimpi apa yang dipermasalahkan? Ya maksud saya sih bang, coba cari dulu bang di belah Sumatera. Nyoman, kalau masalah mimpi lu jangan pakai lu perhitungkan atau permasalahkan. Mimpi itu kembangnya tidur. Bang, abang kan tadi ngomong apa yang saya minta bakal abang turutin. Saya mau kawin bang sama yang bernama Suheti bang. Lain anak udah mau pengen kawin. Kan baru lulus doang. Baru lulus. Udah pengen kawin lu Yoman, bagaimana pikiran lu nak? Emang lu mau kawin sama siapa gua tanya? Suheti bang. Sama Suheti anak mana? Anak Sumatera bang. Anak Sumatera? Betul. Itu dia orang kaya apa orang susah, apa punya laki apa perawan? Kalau masalah laki, dia udah punya suami bang. Itu suami Suheti udah punya suami? Udah bang. Yoman, lu gila lu gendang. Gua didik, gua sekolahin, gua kuliahin supaya lu jadi orang bener. Kalau orang punya suami mah jangan diganggu, bener begitu? Nih, baca istighfar man. Bang, istighfar. Aih, lu jangan ngemaluin keluarga lu man, jangan bikin susah keluarga. Orang yang namanya udah punya laki jangan lu kawin. Tawa bang. Nangis. Gua udah sewot sama lu kenapa cari no? Nih, anak sepadan cari no, cakep-cakep tuh. Ada perawan, ada janda, ada yang susah, ada yang kaya, bahkan ada nenek-nenek no. Lu cari, man, lu cari. Jangan orang yang punya laki, man. Dosa secara agama, secara hukumnya lu dapet dosa. Nih gara-gara lu nih, nyontol lu nih. Apa maksa saya lagi ke saya lagi? Nah ini ya nyontol lu. Nyontol gimana? Makanya kalau punya perbuatan jangan di depan adik. Bang, saya mah bang bener berbuatnya walaupun bini saya retak bibirnya. Walaupun ceceknya gede satu bang, nggak punya laki, perawan. Aih, abang nyontol lu yang bener gara-gara lu. Ngomong, yang bener. Jengkol, iya, mesti makan jengkol. Bang, babakan dulu mesen. Orang tua mesen ke abang. Iya. Nih, bosnya, gua titip ade lo. Lu turutin apa yang mau ade lo. Ade lo mau apa, lu turutin. Gua turutin kalau minta mau beli mobil mewah, mau buka toko, perusahaan, gua turutin. Tapi kalau lu demen, lu kawin sama perawan mana, gua kawinin. Mau kaya pun mau orang susah nggak masalah, yang penting lu suka. Tapi kalau lu kawin sama orang punya laki, jangan tahu. Bang, harta banyak, banda banyak bang. Apa salah tinggal kawinin saya bang? Hah? Nyoman, saya bang, gua didik lu supaya menjadi orang yang benar. Betul. Supaya orang tua di alam kubur melihat lu senang. Bener bang. Bukan menanyakan kalau lu kawin sama perawan, gua kawinin. Tapi kalau lu kawin bini orang, gua nggak senang dunia akhirat. Walaupun gua juara, hah? Gua tukang jalan, gua tidak sekotor itu lu tahu. Bang, kalau abang nggak mau kawinin saya minta tuh harta banda bagi dua sama saya bang. Saya minta deh bang, tanah bang yang di depan nih bang, tanah yang di depan saya minta deh bang. Dulu, pusing kepala gua. Lu minta tanah yang di depan yang lu mau ukur, emang ini tanah siapa? Waduh, tanah bapak kita lu pengen dihukum lu. Tanah bapak kentut. Woi. Lu sih. Ih, itu tanah orang mau dihukum. Gua kalau orang nyebut-nyebut harta paling gak seneng sama sekali gua. Lu tahu? Hah? Lu makin nyebut-nyebut harta. Hah? Lu dididik sama gua supaya bener. Sekarang lu mulai kurang ajar. Kurang. Sekarang lu ngelawan sama gua, hah? Bang, berapa? Orang gua aja nggak berani bang ngejatuhin tangan kepada saya bang. Tapi kenapa abang berani ngejatuhin tangan kepada saya? Wajar gua yang didik. Gua dititip sama orang tua supaya lu jadi bener. Kenapa orang yang punya laki lu mau ganggu? Bang, saya tanya ini sekali lagi sama abang. Bang. Ada apa? Abang bener nggak mau ngawinin saya sama yang bernama Suheti bang? Gua nggak bakal kawinin kalau lu itu orang punya laki. Bang, abang tahu sifat adek abang sendiri bang. Kenapa? Nah, saya kalau saya mau ini, saya bakal mau ini. Nggak bakal saya bisa ganggu gugat bang. Kalau saya mau Suheti ini hari saya mau Suheti bang. Lu kurang ajar. Kalau saya tahu sama bang. Bang, bini abang saya gopong aja bang. Udah jangan berantem bang, udah. Lu kudu denger ya man. Lu yang berantem, gue yang mati. Urusannya. Udah lo siang malam lo. Udah minta maaf situ. Empat lu sampai nggak pakai celana tuh buru-buru. Bang. Aduh, iya sama bilang bini saya. Atau lu empok kenapa misahin? Bang, tadi mas saya aja yang misahin empok. Udah bang, jangan berantem bang. Lu juga Yaman sebagai saudara yang muda, lu harus denger. Jangan lu main gede ambek, lu ukur bandang peninggalan orang tua. Damai dulu sama saudara yang tua. Kekeluhan lu kalau memang lu pengen kawin, ngomong secara baik sama yang tua gimana? Fatimah, lu bujukin tuh, ada lu. Enggak pak, gua emosi. Gara-gara lu nih, gara-gara lu pada ribut pinggang gua yang patah. Nih pinggang nih ngurut 80.000 nih, bayaran 60, nombong 20. Tawa. Bohongnya sama bener ya, banyak bohongnya nih anak itu. Bukan ngurut 80, bayaran 60, nombok 20. Lenong bertahun jepot bayaran 80. 80 juga bersyukur loh. Syukur gimana? Aku gini dua, ya sering 40.000. Lah, karena buat tampang lagi. Aduh larang kalau dia bawa tamang lu pun. Aduh, gantung diri dia. Lu bukan Pak Jimah, lu panggil. Ayo. Sini Pak Jimah. Ini pantat lu ya koyakan apa? Emang lu nggak pakai dana alasan itu. Bukan atau anak sampai ayo koyakan sih terus pantatnya. Dulu saya sampai kecapi asam atau koyak-koyakan. Pakai pempes lu ya. Waduh. Le, coba no deh lu. Hei, ya Mas. Coba lu ngomong. Lu mau gantung diri lu. Dikira bang saya kebawa kaluan. Udah, jangan pernah ribut aja lu. Malu. Udah. Malu. Tuh. Malu aku malu Udah nyaman, sini. Ayo bang. Gua tanya sekali lagi. Iya bang. Apa lu bener? Lu demen sama Suhaiti? Bener bang. Itu orang yang punya laki? Iya. Orang Sumatera bang. Orang Sumatera? Betul. Agak bisa diganti? Enggak bang. Perawan banyak? Enggak mau saya bang. Tinggal pilih. Saya ketemu Suhaiti, saya tetap Suhaiti bang. Waduh. Bang begini aja deh bang ya. Kita mah sebagai saudara yang tua, kalau misal kata kemauan dia, keinginan dia udah nggak bisa dipungkiri bang. Kalau dia misal kata nih nggak kenapa-napa, kalau kenapa-napa kita juga yang repot bang. Coba dah pilihan abang bagaimana? Disetujuin apa enggak? Dia kawin Suhaiti sama orang yang udah berkeluarga. Nah sekarang begini, karena kita masih punya encing yang tua, ya kita berangkat dulu nih anak kita ajak si Nyoman ke sana. Jadi kita juga nggak bisa mutusin. Kita nggak mau sama ini, kita kalau kita putusin sembarangan, ya. Kalau emang penakut abang kayak gitu, kali sama anjing kita mah dia bisa dinasihatin. An sekarang begini dah, Gue juga gak bisa mutusin. Gue bilang iya juga kagak, gue bilang kagak juga enggak, ya. Sebab masih punya cing kilap. Bang, kapan waktu kita berangkat? Ayo kita berangkat sekarang. Empo aja. Empo sama di rumah aja dah. Empo di rumah, Pak. Jagain aja. Lu di rumah aja Fatimah ya. Ya. Kacamata lu itu yang bisa dipakai. Lu senewan lu bini gua. Kacamata kayak anak TK. Udah bener bang, pantatnya oyak-oyakan pakai pempes nih. Ayo, ayo bang. Ayo. Baik. Saya iring punya adik berangkat ke rumah Cingkilap. Setan si Kilap, anak dari Sungai Batang. Tahu lu Sungai Batang? Pekanbaru. Lah kober aja keder lu. Jago. Belum. Kedot, ngederot, dot. Ngan bini gua mampus. Ya. Jago bininya mati. Ya biar jago kalau mau mati aja. Emang bininya siapa? Bini gua? Iya. Bini gua si Nami. Mati. Mati. Sakit apa itu? Gara-gara kena flu babi. Kata gua jangan deket babi, deket babi. Gua bawa ke rumah sakit lehernya. Iya. Udah tinggal di tenggorokan. Benar. Kata dokter udah nggak ada napasnya. Gua bawa pulang. Iya. Bukan dikubur, gua cemplungin aja di kali. Atau mahal bayar sekarang gua kan. Kali mah dimakan ini kan sapu-sapu. Jagoan. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya. Masa jagoan rumahnya atap? Gua tendangin nih rumahnya. Ya kira gua bebek memeri kali ini. Kayak gitu juga gue punya anak satu. Oh, dapat anak? Laki perempuan? Perempuan. Betul deh. 17 tanggal 2 besok. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mau mana tahu, kerorotan aja keder. Udah gede anak gua. Oh, kuliah kali ya? Kuliah. Waduh. Ngambil S1. Waduh, S1. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 ya? Enggak, dagang es. Oh. Cakep anak gua. Iya. Ngomong-ngomong, namanya siapa ya? Anak gua? Iya. Namanya si Vanessa. Waduh, Vanessa. Waduh, itu buat si Vanessa tuh. Cakep. Itu buat si Vanessa. Apa itu? Waduh, benar. Iya. Apa itu kayak balon? Cakep anak gua. Ambil jangan nih, Dok. Ambil. Ya dikasih buat si Vanessa. Iya. Wow. Aduh, orang tua mah waduh, anak dipikirin. Ini bener hadiah kuaci nih. Loh, Vanessa, lu makan gulali pada lengket tenggorokan lu. Kita katakan alhamdulillah namanya dikasih. Iya, Pak. Pemberian supaya dia yang ngasih kita besok dapat rezeki. Amin. Masang 02 keluar 07. Iya. Aduh. Buat si Vanessa tuh. Waduh. Girang terus Vanessa. Nong Vanessa. Mari. Iya. Piring ada, dada cengin tuh, meluk jagung ada. Oh, nyala punya kelap-kelip. Ya itu tahu itu. Jangan lu. Itu bukan pondokan. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Terus jalan lagi, Pak. Iya, tek tek. Oh, begitu, Pak. Wah, jangan. Itu membahayakan. Nanti kena kutu bayur. Sendiri kutu bayur mau digaruk di sini salah, di sono salah. Akhirnya kain pada soek nganggur. Udah jangan. Atuh mau ngapain Bapak? Cari usaha yang lain bantuin orang tua. Usaha apa anak perempuan? Usaha apa, Bang? Usaha lain banyak. Jangan terpentok pikiran lu. Apa ya, Pak? Apa nong jadi biduan aja ya, Pak? Nah, cocok itu. Apa? Jadi biduan, Pak. Apa? Jadi biduan, Pak. Lah, kenapa emang? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Apaan biduan mah duit aki-aki udah mau mampus diambil. Biduan mah cakep ke mukanya tapi hatinya kayak biji kelonong. Rata-rata. Jangan-jangan tetangga gua demen sama biduan bebeknya 600 habis. Kenapa? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem pagar apa pada jeblak. Jangan-jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih. Jadi dongdot, Pak? Iya. Lah, emang dongdot sama biduan itu bedanya apa, Pak? Lain, kalau biduan yang soek mulut atas. Lu tunjuk lagi. Kalau biduan, kalau dongdot? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang itemnya kagak ada. Oh, mati kali. Kata gua mau mati, barang gua colek emang kenapa lu ngena? Kata orang liang. Aduh, benar. Udah jangan. Cocok. Mendingan belajarin ilmu bapak. Ilmu apa, Pak? Rodon, jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Pak. Mendingan anak perempuan bantu orang tua dagang. Dagang, mau dagang lu? Tuh, Pak. Iya, lo pengen dagangnya enteng-enteng aja. Tapi modalnya dari mana? Ya, modal mantar juga ketemu perempuan mah. Mau dagang mau? Nggak apa-apa, Pak. Modalnya cuma 2.000, Pak. Oh, dagang apa dong? Lo pengen jual kacang, Pak. Kacang? Kecil itu kacang. Kira-kira kalau dagang kacang ini anak pantas ya? Pantas. Dagangnya kacang yang mana dong? Ada kacang basah, kacang kering, Pak. Yang lo mau dagangin? Lo pengen dagang kacang basah, Pak. Waduh, bahaya ini. Jangan. Jangan lu jual sama orang kalau dagang kacang basah. Mendingan bapak yang bayarin. Emang bapak masih doyan kacang juga. Berapa deh? Ya, Pak. Aduh, diajarin apa ini anak nih? Perempuan diajarin pukul. Ya, pukul perempuan sama aja. Oh. Siapa tahu sekarang. Iya. Melotot mata lo. Oh, ya, Pak. Diajarin sama orang tua lo. Ayo. Melotot. Ini udah melotot, Bapak jurus apa, Bapak? Melotot mata lo tuh. Bapak boleh dikata jalan jurus dong. Ya, Pak. 40 hari 40 malam Bapak tapang nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Gurih. Lain, uduk nggak ada daun salamnya. Oh, dimakan dah. Enggak, aja makan daun salam orang pea. Ayo coba Bapak lihatin. Ya, Pak. Begini, Pak. Iya. Nah, itu modalnya udah ada tuh. Masa iya jurus di bawah ngentit? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya jangan dibawa. Membangunkan bulu roma. Anak dasar udah pinter dari dulu. Ngentitnya ini membahayakan. Coba Bapak lihat sekali lagi. Sekali lagi, Pak. Gemari. Iya. 1, 2, 3, iya. Enggak, lu pukul. Ayo coba kayak tadi jalanin. Kayak tadi. Iya. 1, 2, 3. Nah, ini dia. Ini dia. Lempeng-melempeng ini kan tangannya pada keriting ini anak. Emaknya sebedongnya pakai keraras segitu kecil. Orang bedong anak pakai bujur, jadi tangan anak lempeng. Dasar malu si teledor. Anak mah kalau dibedong pakai keraras perutnya jembluk. No. Perut perempuan kalau udah jembluk pakai apa aja nggak pantas. Diam. Ya, Pak. Boleh Bapak megang tangan lu dong? Yeah. Enggak, Pak. Boleh kali. Enggak, Pak. Atau Bapak jadi pajak di mana senangnya? No? Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh megang, mati Bapak bisa melotot. No. Boleh kali. Boleh, Pak, dikit aja, Pak. Di sini. Ya. Ketek lu bos stroberi. Tarik, coba mana satu lagi. Satu lagi, Pak. Iya. Tangan bener, tapi kaki kurang lebar. Kaki kurang lebar. Lebarin. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Boleh? Jangan, Pak. Nggak apa-apa ya dong ya, Bapak lebarin. Tapi dikit aja ya, Pak. Iya, pada begumbel begitu. 1, 2, 3 ya. Kenapa itu? Kandus bebenaran rendang. Bau atau bau samuk rendem belum. Tarik. Vanessa. Ini nama dong cakep banget ya, Pak ya. Selama malu meninggal bapak saya sama lu nggak kawin dulu. Iya, Pak. Bapak punya saudara di Sumatera. Iya, Pak. Keponakan bapak ada 3, si Yohman sama si Yohan. Mungkin ini hari dia ini si kupu-kupu banyak amat. Mau? Iya, Pak. Dia mau kemari kali. Sama orang tua bukannya salaman dipukul. Bang, kita mau makannya obang, ada kucing. Penuh udah. Assalamualaikum. Ponakan bapak dong. Assalamualaikum, Ci. Ah, iya. Lo mau siapa? Oh, sama si Oma sama si Salik. Iya. Iya, pantas kupu anak gua ini. Udah lama ini saya baru ngeliat. Iya. Waduh. Ini. Atau lebih candek dia dong. Biarin. Ya. Man, nggak sekolah lu toh? Udah lulus. Iya. Dasar bapaknya cakep tadi. Bapaknya abang gua paling kaya di Sumatera. Ya ganteng ya Pak ya. Lu orang mah ke rumah mancing bawa nangka sebelah mah. Anak kejem pada rencana korek pada sialan. Gua nggak pengen nemenin aja lo temenin dong. Abang atau orang mau bawa oleh-oleh tuh pengen ngambek tuh babak. Tadinya mah gua bawa rambutan barang setengah ikat mah. Atau kenapa nggak dibawa? Atau ini si Kepe tuh. Gua suruh bawa. Ngambeknya gede begitu tuh. Oh. Ya emang dari dulu bapak lo mah. Udah gede. Siapa nama? Nama saya Vanessa. Vanessa? Ah, kenapa? Li kecil mau ngompol mulu ini. Vanessa mah kapan udah maiti di jalan tol? Saya kembarannya. Oh. Vanessa? Iya. Pinteran dia, gua mau enggak dia lari. Penjara. Iya. Udah tapi demen aja kalau ponakan korek. Udah lebaran nggak pernah datang. Kenapa? Orang mau naik getek ya, naik ojek ya ke rumah. Iya tuh, abang. Ini begini, Cing. Iya. Ya mohon dimaafin aja. Oh. Yang namanya ponakan kalau dia ada perlu, lain pada berunding kepada orang tua, ada lagi. Lu udah pada panen? Udah. Oh, panen udah tempo hari saya kirimin itu 2 kintal. Kemana kali? Nggak tahu dah kemarin mau nggak nyampe. Nyampe kemana ya, Pak ya? Ada kakak nyampenya dedek doang. Nih, Cing. Saya lagi keadaan rumet pikiran saya. Masalah apa lu? Lu ngerampok lagi? Bukan, udah nggak ngerampok, Cing. Maksud saya begini, Cing. Ya. Ini si Nyoman udah lulus dari kuliah. Oh, bagus. Lu ngambil jurusan mana? Jurusan ini, Cing. Jurusan rogol apa? Lu jangan ambil jurusan STEM lu. Oh. Beda jurusan cuma. Iya, jurusan mana tau? Saya. Jurusan rogol ya. Kali ngambil pertanian apa perikanan apa kedokteran. Jadi Cing setelah dia lulus, iya. Ini anak keluar merengut, ke dalam merengut. Iya. Saya tanya, saya kan abangnya. Jadi maksud saya, iya. Ini anak saya tanya, katanya dia kepengen kawin. Oh, saya kawinin sama perempuan mana? Betul, abangnya lu. Nah, lu abangnya. Nah, lu abangnya. Lu kawinin. Gua mah orang tua, paling juga doain. Katanya sama orang yang bernama Suhaiti. Oh, bagus. Iya, bagus. Tapi yang saya nggak senang, Suhaiti ini punya suami. Punya suami? Itu yang saya bingung. Nah, sekarang coba Abang Cinta. Lu ngomong. Mari. Abang lu ngomong bener apa salah? Lu pengen kawin? Yang kawin, Cing. Terus orang bujangan janda? Udah punya suami, Cing. Namanya? Suhaiti. Wah, ini anak cilaka ini anak. Apa yang mau bunuh diri? Siapa yang mau bunuh diri? Iya, Cing. Lu anak bapak sayang. Orang tua lu saudara sayang. Benar, Cing. Jangan ngemaluin orang tua ya, Tom. Kawin sama perawan banyak. Nggak mau, Cing. Hah? Nggak mau, Cing. Wah, saya cuma mau sama Suhaiti, Cing. Sama kenalan bapak ada si Asih, mau lu? Tukang opak itu mah. Kalau tukang opak mah nggak mau. Atau murah aja sama dia mah. Lu butuh biaya banyak. Ya jadi lu maksudnya. Iya, Cing. Mau kawin sama Suhaiti orangnya punya suami. Betul, Cing. Kira-kira udah pikiran lu mantap. Mantap, Cing. Nggak bisa dirubah. Nggak bisa. Yoman. Iya, Cing. Cing bukan pukul lu, pukul kesalahan lu. Iya, Cing. Kenapa lu mau kawin sama orang yang ada suaminya? Cing, orang kalau udah jatuh cinta namanya udah susah, Cing. Oh, kalau jatuh cinta susah ya? Bisa dirubah? Nggak bisa, Cing. Kalau Encing nggak mau nikahin saya sama Suhaiti, abang juga. Lebih baik saya mati ini hari, Cing. Waduh. Jangan. Coba kalian mancing-mancing. Adatnya sambil juga bapak mau nyanyi anak ini. Oh. Udah. Anak boleh kok dari kecil ngerawatin biskuit apa ke suapin. Abang mah saya sampai bingung aja kali ini. Jadi lu tetap pengen sama Suhaiti. Bener, Cing. Kira-kira kalau jodoh sama orang lain mau mati lo. Iya, kalau saya nggak berjodoh sama si Suhaiti lebih baik saya mati aja, Cing. Wah, ini anak orangnya menjelek. Maunya keras ini anak. Begini, mari. Lu saudaranya gua panggil. Lu nggak bisa ngurus lo. Nggak bisa ngurus lo. Sama adik satu aja lu nggak bisa ngurus, datang ke orang tua datang kencing. Lu lagi sen, urus adek lo. Udah saya urus, Cing. Ah iya. Penting tahu saya didik. Sampai kuliah, sampai saya mau bukakan toko atau perusahaan atau pabrik atau orang tua banyak. Iya. Tapi terpaksa dia yang mau kawin. Iya kan ditinggalin banda banyak sama lo bertiga. Iya, bandanya di wetan sebau. Iya. Di kulon sebau. Di tengah-tengah ambreng-ambrengan. Mari. Nih. Gak mau. Kalau memang bulat tekad lu itu. Iya, Cing. Encing sebagai encing. Iya. Gua kalau bukan bela, lu siapa yang bela? Bener, Cing. Bos ya? Lu ikut gua. Lu tahu rumahnya? Di mana rumahnya Sueb? Vanessa? Lu di rumah. Kalau ini si Oman gak dibelain sama bapak, gua takut dia matinya melotot matanya. Hah? Ayah di rumah aja masih Vanessa. Gua mampusin lu. Lu di rumah ya, Nong? Tapi, hah? Lah tadi perlu ada yang lancong. Ini orangnya kecil. Lu begini, lu di rumah. Nih bapak ada duit semangat-manganya. Kasih, Cing. Oh, mama anak potong. Waduh. Kayak lapangan bola tuh duit. Itu gak boleh kombian orang kena pakong dong. Ya. Kalau nggak laku lu geragot. Ya. Bisa geragot ya. Masuk ke dalam, masuk. Amin. Udah masuk, Neng. Ya. Gua sebagai orang tua, gua ikutin kemauan lu. Ayo. Ayo. Gimana rumahnya? Ayo, jalan. Gua ikutin dia, anak. Boleh. Jangan pada mesem, gua gamparin satu-satu setruk. Gua udah sewot aja dong ngeliat tukang keromong. Nah, apa emang? Ketimun suri gua 4 beronjong kagak dibayar. Gua nanam capek-capek rendah. Ini mau ketemu lagi musim. Pengen tahu ngutang lagi, gua babak dari belakang. Tapi gua nggak tega ngeliatnya dong. Kenapa emang? Begitu gua intip motornya satu hari lagi. Oh, impas ya. Ditarik. Yang nariknya ada di sini dok. Siapa tuh? Itu tukang bohong. Siapa itu? Nggak tahu, kemarin mabok motor ninja ketemu gua. Ninja siapa kali dipakai? Gua sampai kaget. Kunang-kunang terbang melayang, terbang tinggi di atas awan. Pikiran melayang-layang, pengen kawin gua sama perawan. Kirain pengen kawin sama wayang gitu. Apa emang gua boleh? Siapa tahu orang sini ada yang naksir sama gua. Ada. Siapa? Itu ada. Ada loh. Iya. Oh, cakep. Bukan. Di mana, Dok? Itu di situ. Di mana? Di sini juga ada. Di mana? Namanya belum tahu. Siapa? Wajah. Ini aja mana lo? Wajah tukang kue bolu itu mah. Jatah apa lu beri kasih kayak yang begituan? Makan aja sama lu. Oh, orang enak. Ntar kayak main rokok dia. Hah? Rokok apa? Lu jangan nggak tahu aja lu. Lewat depan rumah gua bawa cewek gua panggil-panggil kagak nyaut lu. Jatah. Kalau gua pikir, Dok. Iya. Hidup kalau sebatang kara, anggap aja biting nyelap di daun. Bapak kagak, emak kagak. Ke bini-bini kagak gua. Sungguh malang nasibku, Dok. Kalau begini rasanya ingin mengeluarkan air mata, Dok. Awas jangan disulingin, gua gampalin. Masa iya gua jawara nangis. Malu gua sama kumis. Kalau niup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau mau kawin jangan sama tukang suling. Anunya patah. Tahu lu anunya? Tuh. Tahu anunya? Kok ngomong itu main tahu mah. Apa dia mah? Oh, dia mah. Dia doyan makan pancer nih. Mengapa tangannya keriput sebelah. Kehidupan gua sekarang menyendiri. Waduh. Menyendiri. Makan sendiri. Makan sendiri. Tidur sendiri. Waduh, kayak angka satu aja ya. Kayak angka satu. Caca Andika. Caca Andika. Iya. Tidur sendiri gua, Dok. Bangun? Bangun mah berdua. Iya. Kan tidur sendiri bangun berdua. Iyalah. Bangun sama siapa? Ini tangtolanang. Kawinan bapak poe Salasa tak beda-beda. Gua kayak lakotan rem gak si Yasin. Yang rajin Yasin mukul kendangnya lo. Oh, dia berkelas. Gua siapin bonus Indomie campur. Campur ayam goreng. Bukan. Campur toge. Bukan. Campur apa tuh? Campur pasir. Dia mau doyan campur pasir. Tuh. Lagi ngebangun dia. Lagi ngebangun dia. Jadi gua kalau ketemu kawan sekarang dipanggilnya duren dimakan toke. Duda keren kantongnya bokeh. Ngaku. Kalau tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Gendang. Gendang dilawan. Iya. Nah kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit merek Swallow, pulangnya beli tenong ke Jalan Trisakti. Apa artinya lagi tuh? Duda keren matanya sipit kayak Andi Lau, pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Panjang amat ke peribet rendah. Bubu dewek. Deh kemana deh? Ada lagi dong. Apa tuh? Beli kaset ke Polandia. Apa? Tukang keset kayak film India. Lu lihat matanya dong. Iya. Matanya lu lihat. Tuh. Oh enggak, bukannya buat gua itu mah. Ada yang mesen. Ya, gua kira buat gua. Bang buat gua ngeritik aja dari sono. Beda sama tukang suling mah. Apalagi nih? Duren dimakan tata. Apa artinya tuh? Duda keren palanya botak. Apa lo? Bayaran lo udah sama gua nih. Emang sekongkol untuk ngomong. Belum sih motornya gua kempesin. Pokoknya somplak. Lewat KIP besok gua sampakin lu ngeblokeng lu. Omong punya omong, gua pegang keamanan. Bukan keamanan proyek. Bukan keamanan pasar. Keamanan Sudagar Yanto, Dok. Centeng. Centeng. Bininya cakep, Dok, Suheti. Loh? Mukanya daun sirih ketemu urat. Daun sirih ketemu urat? Iya, emang muka lu kayak bakso urat. Ketemu apa? Cuy. Soaya. Juara di laut. Iya. Baik satu ingatan, dua pikir. Belum tinggalkan ini tempat. Periksa pendapat apa jadi. Untung ada yang ganjil. Ah, berangkat tengok saya punya majikan. Hey. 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 Enggak. Siapa? Apakah gue dubugan sih gua nyariin di mana lubangnya? Ini tiap hari begini juga setruk urusannya. Apalagi tukang keset ngangkat kongkok melulu. Apa? Panjang ada yang semengga. Emang. Enggak tukang keset, enggak tukang gambang. Panjang gak ada yang semangka. Siapa yang jualan semangka? Semangka, semangka. Iya semangka. Apalagi di tukang kromong nih. Kromong. Bangsa turunan jablay. Setan. Angsa. Anjing. Sial. Sial. Babi. Babi. Monyet. Botak. Lu marahnya kemana lu? Atau marahnya ke dia giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Atau bukan? Bukan sih marah. Atau bukan marah, tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Peranakan monyet. Siapa lagi? Nih baru tukang keset nih. Yang begini yang gua cari ini. Gila, sampai pagi gua tungguin. Asik. Mati gua. Buset kayak anak bengek urusannya. Anak mana itu tukang keset ini? Buset rambutnya pirang. Mantep tukang keset ini. Anak mana ini dok? Orang Brasilia. Orang mana? Brasilia. Sedang menyelami musik Betawi. Oh jadi ini orang Brasilia. Ya, Brasilia. Ribet amat ngomongnya. Oh jadi orang luar negeri ya? Sedang menyelami musik Betawi. Orang Brasilia apa tukang main bola? Iya. Bukan main keset. Pemain bola dia. Oh pemain bola. Namanya Neymar. Oh Neymar. Neymar. Alam rambutnya bule. Kalah sama gua. Cristiano Ronaldo. Asik. Gua cakar mati. Ya, nyakar. Iya monyet. Monyet. Apaan ini? Itu. Abang gua. Iya. Iya. Bawa oleh-oleh. Iya. Yang dimakannya megar tapi begitu dimakan cis kempes. Aku manis. Iya. Nggak kayak muka lu pahit. Bang apa gua lupa namanya lah. Bang apa dok? Kantul. Nah. Kantul. Gantul. Iya. Orang mana lu? Orang sono, orang Pangkalan. Ih, so tau aja mau orang sono no. Pengen tahu aja lu. Tahu juga enggak namanya. Tanya aja namanya. Bang, siapa namanya bang? Ah? Ah? Asan. Asan bukan. Eta Asan. Oh Asan. Iya. Oh, kalau dasaan itu dimakan. Iya. Ribet ngomong sama orang botak rem jadah. Bang Eko. Oleh-oleh, uang gak usah naik motor, naik begini juga gua terbang urusannya. Mantap ini dong. Kan yang biasanya main topeng monyet pakai begituan. Biasa apa? Topeng monyet. Masa ya topeng monyet bawa beginian? Kan monyet. Di botak dulu lah. Gua taruh dulu lah. Gimana nih Endo yang aman? Ini di sini. Nah, Dok. Iya. Nih kalau ini lu tahu nggak nih? Nih bangsa orang bocor. Iya bocor dia mah. Ban kempes ditaikin namanya bocor terus dia mah dok. Sahabat gua. Ada apa bang bocor? Buset jatuh, Le. Gua kayak ayam atas. Iya. Makasih. Saya goyang. Kalau goyang mau gue cabutin sih. Oh. Cari empok gua. Nih ribet amat ini. Telur apa itu? Telur, tahu ayam teloran. Telur monyet. Di telur monyet. Makasih Bu Arme, orang ada lagi. Oh iya Bang Adwan. Setia. Masih ya lo gocap kentut. Oh, dok. Dari Bang Piki juga terima kasih pada teman-teman ya do ya. Dari PKLB. Dari PKB. Dari PKLB. Apaan lu? PKLB. Iya. Apaan? PKLB. Atuh kata lu tadi PKB. Apa siapa tuh? Tuh, lu yang ngomong? Itu siapa yang ngomong? Gua barusan. Tuh. Gua kayak jablay jadinya. Makasih banyak ya do ya sama teman-teman yang telah ngasih gua duit. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah lebih banyak dari segini ya do ya. Iya. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Malotot banyak abang gua bagi bangsa. Penak sih gua joget, sial kayak jablay gua urusannya. Rasanya enak. Apanya yang enak? Gigi jangan ngomong, gigi lu gak ada sial. Udah kagak ada gigi begitu. Sama apa sih gigi? Penakan gua si Wira. Saya juga besok saya sampai ya, makasih Wir. Biar cepet gede ya tongnya. Ada beda sama yang lain, ngasennya juga dia mau dikepel. Berapa duit ini? Waduh, 4.000. Makasih Wir. Oh, Bang Nenyon. Ini lagi pengamanan makanan. Bilang aja ya. Oh. Tuh, dari Bang Ojek pisang sama teh pupuk. Teh pupuk. Pupuk, pupuk. Tawa. Gua cekek mati. Oh, Bang Nenyon. Halo. Ngaman soal makanan. Iya, tuh dok, dari Bang Menyon. Saudara gua juga banyak, saudara gua do ya. Nah. Waduh nih, ini nih, sama dari PKLB. Kemana dia? Kati gua ya. mendadak gua dok. Tuh dok, banyak-banyak terima kasih dok ya. Siapa ini anak jelek amat? Woi dong, dari mana lo? Anak jelek amat ini. Bila 1000. Si bewok. Si bewok dok. No. Ya. Aduh ya, makan dulu ya. Mana nih kita depannya ya? Biar mana ya? Weh panas! Itu mah nyak angin mulu. Waduh, makasih kode. Bengkakin lo bibir gua. Nih, nggak percaya nih, ini basah tuh begitu tuh nyak angin tuh. Nih, sudah kembali. Anak, kebakar mulut gua. Oh, kode ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Ya. Kantongin terus. Melotot tetep gak bakal gua bagi. Sampai kayak jabla sih ngap-ngapan. Ayang beb, ayang beb. Tuh, dok. Banyak saudara ya. Nih dok, ngomong-ngomong juga sebenarnya mah gua lagi bingung dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua kan gua lagi ikut nih. Gua lagi kerja sama Juragan Yanto. Juragan Yanto? Orang kaya. Oh. Orang kaya daerah sini dok, nggak ada lagi bandingannya. Juragan Yanto? Iya Juragan Yanto. Rumahnya lu lihat no dok. Oh iya itu. Lu lihat deh rumahnya dok. Mewah Juragan Yanto dok. Iya. Ini orang mana tuh? Ah? Juragan Yanto. Orang Sumatera. Oh, Yanto itu? Iya, dok. Kenapa lo gak bilang dari tadi? Kenal, dok. Enggak. Di Boga. Nggak kenal ketawa. Nggak kenal sih. Iya. Nih, dok, walaupun dia kaya sayang, dok. Juragan. Iya, juragan gua nih, Juragan Yanto nih. Juragan Yanto. Udah lama berumah tangga. Juragan Yanto. Juragan Yanto nih. Iya. Tapi sampai detik ini gua bingung. Juragan Yanto. Ya, Juragan Yanto nih. Iya. Karena belum punya anak. Juragan Yanto. Juragan Yanto. Iya. Padahal mah nih, dok. Juragan Yanto. Juragan Yanto. Kalau mau mah, Juragan Yanto nih, iya. Beli anakku bisa dok. Juragan Yanto. Juragan Yanto. Iya. Tapi kalau gue pikir-pikir, Juragan Yanto. Nih juragan botak nih. Juragan Yanto botak ya? Yang botak mah pala lu nih. Untung aja dok. Untung ya? Iya, untungnya gua dok. Iya. Gua punya temen curhat. Untung berapa duit? Untung berapa duit emang gua jualan. Punya temen curhat dok. Oh. Mana larinya gitu? Lu punya temen? Gua punya temen curhat. Hebat. Orang dari apa namanya? Dari India turunan Bombay. Wow. Gua panggil lah. Panggil? Panggil. Enggak nih gangsing. Panggil. Nal. Menal. Ye. Nih ke sini nih. Acele. Kacamata lu soek. Oh, acele kia mau menal menal pecak lele pakai jahe le. Nah, India geblak gini. Teruntuk yang ulang tahun Bapak Dina. Oh, syukriya, syukriya. Syukriya, Le. Orang mana ini? Buset merah begitu pala lu. Oh. Lagi aja, Le. Apanya? Lagi yang mana aja lagi, he? Enggak, gua bingung potongan apa ini anak. Pemerah begitu rambut lu. Keluaran dari mana lu? Oh, lagi he. Ah. Lagi yang mana lagi aja lagi he, Le. Tuh mia mata lagi kucek-kucek mata lagi he. Ayo kita kutak mata lu sampai pagi kalau nggak bangkak lu. India ini yang mana India ini he. Oh maksudnya? India he. Oh India dong. Oh turunan Bombay. Yang lagunya barusan emang lagu apa itu? Oh India he he. India he. Yang judulnya? Bol rada bol. Emang begitu dong. Bol rada bol. Duh salah, dia turunan Bombay, orang India sampai botak palanya. Kepanasan di India. Pindah ke sini. Salah. Salah. Salah syairnya. Salah syairnya. Yang mana? Itu. Meremen ki gangga. Cocok benar. Orteremen ki jangnaka. Mantap. Bol rada dol dol. Saya bol rada dol. Kebanyakan ini. Oh, kebanyakan makan kacang mentah kali mencret. Tolong mas saya bol rada dol dan ketahu tuh jadi cekek mati. Bol rada dol. Iya. Lu sama tukang kerobong sering. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku le? Waduh, pakai dirimu diriku. Lu jangan main ke tempat gelap ya, takut ditembak anak-anak. Emangnya gua apa? Lu ntar disangka burung boa, tolol. Yang pagi-pagi wah, wah. Masa iya kan rambut gua menyala, gue. Iya, apalagi pindah ke belakang sono. Ih, kagak sanggup. Disangka apa gua? Disangka memonon. Macam merinding ngeliat lu, tolol. Masa? Gua secantik ini apakah aku kurang cantik, Le? Bukan masa kurang cantik, kurang serem, PA. Kalau pengennya serem di sana di TPA. Ya, itu lu jangan ke belakang ya. Merinding gua, tolol. Oh, toh. Dari Mpok toh. Siapa? Dari Mpok. Apa? Nyanyi. Lagu apa? Oh, tuh. Lagi. Mereman ki gangga, hantereman ki jamnaga. Lagu apa aja? Raja bol sana muka kiri. Mereman ki gangga, hantereman ki jamnaga. Raja bol sana muka kiri. Aku raja bol sana muka kiri. Bapak Jengoknya mana kali ini, macet jalannya kali. Ucapin dulu, siapa yang ngasih? Oh, siapa nih namanya, Neng? Siapa, Le? Iya, itu nanya sama gue deh yang ngasih duit. Itu bentong rem dadah. Oh, Sukriya, Sukriya, Sukriya. Itu namanya si Sukriya. Hei, kalau Sukriya itu terima kasih, boleh. Aja, terima kasih jangan bawa-bawa si Sukriya. Sedangkan si Sukriya gue bayar tadi dia nggak ikut, anaknya mencret. Kebanyakan makan mentah, kacang mentah. Bisa jadi, makanya jangan ngucapin Sukriya. Sukriya itu terima kasih kalau bahasa Indonesia, bahasa India. Atau kalau di India. Gua kan nyanyi lagu India. Ya, kalau di India, kalau di sini mah jangan bawa si Sukriya. Terima kasih, Neng. Atur nuhun. Apa atur nuhun? Orang Jawa Barat atur nuhun. Semohon leres, amun teh nyuhun moal gagares. Atuh saya gawean. Terima kasih banyak. Oh, terima kasih. Kalau yang mau ngasih lagi mah nggak apa-apa. Ya, kasih aja Bu Be, mungkin dia besok mau beli kain putih. Hei, ngapain gua? Ya ada pengiler sih gua. Awas Bu, berhenti lenong pergi ke belakang gua matiin. Ih, gua potongan sama. Pantesan kemarin, cucunya Sawan 3 hari nggak sembuh-sembuh ngeliat muka lu ini. Gua lupa kalau Bismillah lu atau bukaan. Makanya gua kan kemarin ini kan gurimis main tuh, gua pulang nggak bawa buka lagi terus langsung nyampe ke rumah itu cucu gua yang bukain pintu. Kalau ya untung nggak mati ngeliat muka lu. Potongan apa? Ini anak ubur-ubur bukan? Aduh, disangkanya gua emang di laut ubur-ubur. Buset. Ini emang potongan apa? Aku kok makanya artis dangdut demit bule. Artis dangdut demit. Atau mandi jadi setan di belakang. Gak usah jangan emang gua takut bule. Gua tadi ke sono-sono ke TPA yang di sono tuh. TPA mana? Yang dari ke dalam itu 100 ke sono yang mau bawa ke Tangerang. Lenong medis ini ke sono-sono. Nengokin kongnya kali yang mati. Tolol, betong gila. Katanya di TPA, di TPU. Aduh, kata dia mau di sono ada bendera merah, kata apa bendera kuning, kata dia mau buset. Gua mau masuk ke situ nggak ada apa-apa. Iya, tuh lu nanya main ke TPA, TPU. Ih, pengen begini jadi artis, potong udah deh. Kalau bukan teman kan gua matiin dulu. Ya, teman-teman gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Lu yang nggak tanggung jawab lu. Apa hubungannya sama gua, lu nggak main gua yang tanggung jawab? Lah iya lu, gara-gara lu. Kemarin pantat lu berdarah sampai wol-wolan. Itu nggak berdarah juga, gua kata kecolok paku. Cuma ini pinggir kawat, ada kawat sepet pantatnya. Kata gua men, gua beliin semen 3 sak, gua popol pantatnya. Mau lu gua apa, mau dicor apa? Bencong gila. Kalau bukan temen dah. Bu, ini tukernya sama botol aqua nih lah. Emang lu gua sangka apa, gua rosokan apa? Enggak, pantesan bini yang nggak ngaku. Bapak Johan mau kasih hadiah. Tuh, Bapak Johan tuh. Pak Johan ya di mata. Itu mah bedek, tolol. Ada di mana? Orang ada di mana? Ada di mata. Pak Johan ada di mana? Tuh, ucapin. Bu Eng-nya mana? Iya. Terima kasih Pak Johan. Kok Bu Eng yang ngasih itu hadiah ke saya? Orangnya mana awal? Tuh. Ajojing. Ajojing. Ala ajojing. Ajojing. Ala ajojing. Ajojing. Ala ajojing. Ajojing gue sampai pagi. Ajojing. Ala ajojing. Ajojing. Ala ajojing. Ajojing. Ala ajojing. Ajojing gue sampai pagi. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja gue kita berkenalan. Aku belum tahu di mana rumahmu, aku belum tahu di mana rumahmu. Aduh, aduh, bang coeng. Aduh, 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 bang coeng. Bang coeng, aduh, bang coeng. Cepetan lu nyawernya. Terima kasih Abang Coeng. Terima kasih Bapak Coeng. Bapak tinggal Ono bos Coeng. Bos Coeng. Yang nongol no bos apa namanya? Bo Chin Ho. Iya. Oh iya, Bang Cing Ok. Bos Cing Ho. Bang Cing Ok. Nih di sini juga bisa nih. Apanya lu? Mana? Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Aku belum tahu di mana rumahmu, Aku belum tahu di mana Oh, terima kasih. Selamat panjang umur kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera kita sentosa. Selamat panjang umur bahagia. Selamat panjang umur kita ucapkan. Lempar aja. Selamat panjang umur kita ucapkan. Alhamdulillah kalau nggak selamat panjang umur nggak dikasih duit bang. Itu nyanyinya apa? Wado bentong potongan lo. Woi, si sobat ikut-ikutan. Si sobat. Lu ngaji di mana lu? Orang banyak nyariin si sobat itu. Sobat, kirim jatah. Dan kamu orang jangan bikin malu-malu kuple. Aku malu sama kamu. Alah, usah. Urusan lu ini. Lu yang udah di belakang. Hei, lagi pada ngapain? Bukannya kerja, pada main-main, nyanyi-nyanyi lagi. Ayo. Itu belakang tuh beres belum? Benahan, ngedel. Ih, udah pada ngeberes semua. Ada pada kesono semua. Lah, anak pada terbalik, Pak. Yang di TBU. Orang mati, tol. Orang mati disebut-sebut. Ini katanya di belakang. Bangun kayak bentong gila. Orang mati disebut-sebut. Udah ngadepnya udah semua, beres semua. Lagian, nyampe-nyampe, beresin, apa yang diberesin, di belakang udah beres semua. Ngomong. Apa? Lihat-lihat lagi. Ya tolong ada matanya, kalau gua merem ditinggal lari. Betul. Babi. Maksudnya betul. Orang betul dia, Pak. Mobil udah dicuci belum? Apa mobil? Goblok mobil itu mah. Kemarin gua beli ini oralit, gak mau jalan. Gimana mobil mencret? Yang di botol itu. Pertalit, bencong gila. Iya katanya kalau oralit mah gak bisa, beliin peramek. Gua beliin peramek, gak mau jalan juga. Ya emang pala dia panas. Orang pertama peramek, lu beliin no panadol. Oh, gua cekek mati dulu. Apa? Kerja yang benar. Pada nyanyi-nyanyi mulu. No, beling ya. Hiburan. Itu rambut kenapa merah begitu rambut? Kebakar. Dasar gak punya pikiran, pembantu tol. Hei, yang gak punya pikiran mah itu Gayung. Gak punya otak dia mah. Gayung mah gak punya otak dia mah sunjul mah air panas juga mau saja. Kalau saya menih. Kau nehi doang. Enak ya pada makan gaji buta di sini. Awas, ada yang tersinggung loh. Jangan bawa-bawa yang buta, ada yang tersinggung. Emang ada mana? Iya tuh lihat ke belakang. Oh. Jangan marah sayang, malu dilihat orang. Baru saja kau datang, marah yang bukan-bukan. Sabarlah sayang. Bagusnya gua nggak jatuh ke sono. Ngapain Mila? Oh, tadi yang nong mau dikobel. Dikobel? Oh. Siapa? Jangan dikobel, boleh dikobel aja. Sama siapa? Sama mama. Mama. Apanya? Mau dikobel Mila. Apa yang mau dikobel? Nggak ada ketukang ke pitona lu. Pitona bener. Fitnah. Iya fitnah bukan pitona. Oh. Ngomel-ngomel si Mila nggak boleh. Aku sayang kan nyonya boro-boro megang boro-boro no. Ih, emangnya gua yang ngomong pitona? Adik saya masih gadis, Ma. Tuh, kan gua dong. Nggak boleh ngomel-ngomel ya. Iya. Terhadap suami saya. Mau dibilangin? Enggak, orang saya emang nggak pernah ngobel sih, kalau mau masak kodok aja pakai bambu. Selamat datang tuan, saya mau bertanya, apakah ini bencong gila? Selamat malam tuan. Menel? Iya. Bule? Saya juragan. Tadi saya dengar di belakang siapa yang mau dikobel? Saya nggak pernah ngobel. Maksudnya mau ngobel, juragan, bukan yang ngobel. Ini adek saya loh, belum pernah dijamah laki-laki. Belum pernah dijamah laki-laki, cuma diobok-obok doang. Dijamah ngapain kalau diobok-obok? Apa iya nong? Maksudnya juragan bukannya dikobel, dikobel begini bukan, maksudnya ngebel. Kamu pernah dipegang dengan siapa? Nggak pernah, Dede nggak dipegang. Dede nggak pernah dipegang orang, kalau diobok-obok. Iya. Lah gua bilangin doang, melotot aja gua. Ya ilah, kekeringetan sih gua. Kamu nggak fitnah. Bukan fitnah tapi enak. Mang, Iya saya juragan. Mamang udah berapa lama kerja di rumah saya? Oh kalau nggak salah udah 35 tahun. Udah 35 tahun. Tapi Lenong baru kali ini main di sini. Mama sayang. Iya. Bule itu jangan suka diomelin. Enggak diomelin. Bapak kan capek sedikit-sedikit cari pembantu, sedikit-sedikit cari pembantu. Apa? Apa di kuping gua? Saya mah Mang Bule. Gua bukan Mang Bule. Iya saya juragan. Saya mah sama Mang Bule di sini bekerja, saya sudah tidak anggap pembantu lagi. Oh, udah sebagai saudara. Saya anggap bujang. Itu sama aja. Gua sentuh mati ya. Ya saya terima aja juragan. Mamang kan tahu sendiri kan? Iya juragan. Dulu sebelum saya menjadi orang kaya sama saya juga orang yang gagah. Wah, gagah perkasa. Gagah perkasa. Cuma sayang. Gagah perkosa dia. Gagah perkasa. Aduh akang. Aduh kenapa saya? Kepala Suheti pusing kan. Suheti. Kang, tolongin Suheti kan. Kenapa tuh? Kenapa tuh? Kenapa tuh? Malam kenapa kamu no? Akang tolongin Suheti. Aduh, Mang Bule mana pecenteng belum dateng ini. Kepala keras, keras, perut lembek. Ini saya baru ngalamin kayak gini istri saya. Aduh, pecenteng baru dateng tuh. Baru dateng. Iya jenteng. Banyunya mengeluarkan air mata. Sakit nggak tahan. Samene sabule. No samene sabule ini. Salah lihat. Neng Nil. Ini kenapa ibu bisa begini? Suhati. Iya Kang. Ya rasa apa yang terjadi tiba-tiba kamu seperti ini Suhaiti? Nyonya. Kata nenek katanya ini penyakit ngidam. Apa? Hei, lu apanya jangan dikit. Istri saya ngidam. Aduh, istri saya ngidam. Aduh sayang, aduh. Lu kenapa majikan yang ngidam ngebuka gua? Suhaiti, Tuhan, kamu akan punya anak. 哎呀，哎，为啥我就不。 Ini Suhaiti istri saya kan dalam keadaan hamil sekarang. Iya. Betapa hatiku hancur. Ya Allah. Betapa bahagianya diri saya. Iya, saya juga sama bahagia. Setelah sekian lama saya hidup bersama, tidak pernah merasakan hidupnya bahagia, Mang. Ya jangan sebut kayak dia nih, dia mau kuping. Jangan kalau bahagia bahagia, tapi jangan pakai sekian lama. Itu kayak lagu sekian lama. Memang sudah sekian lama saya hidup bersama dengan Suhaiti. Baru kali ini mengalahkan hidup. Iya saya. Suhaiti pengen kemakan daging. Makan? Pengen makan daging. Oh, Suhaiti minta makan daging. Tenang sayang. Suhaiti, jangankan kamu minta daging, apapun yang kamu berikan, yang inginkan akan aku berikan. Begitu. Begini Akang. Iya sayang. Sueti tuh kepengen makan atinya kalau dipanggang enak Akang. Ya. Suhaidi, jangankan kamu minta hati, satu kintal pun akan aku berikan untukmu. Ya berikanlah kepada istri yang tercinta. Atuh iyalah mas sudah. Tapi Kang. Iya sayang. Hatinya bukan sembarangan Kang, nggak mau beli. Ayam kotak negeri. Enggak, bukan. Hati ayam, bukan. Hati sapi, enggak. Hati kerbau, ya kali jejeroan begitu. Iya jejeroan. Iya jejeroan. Jejeroan apa? Suhaidi, apapun yang kamu inginkan akan aku berikan sayang. Ini bukan kemauan Suhaidi, akan kemauan anak kita kan. Iya, demi anak kita. Mudah-mudahan dia hidup bahagia. Apa yang kamu inginkan? Rasanya udah di bibir Kang. Pengen makan ati kijang manjangan Akang. Apa? Tolong Suhaidi Kang, ini bukan kemauan Suhaidi Kang. Suhaidi maafkan cari ati kijang manjangan Kang. Tenang Kang, Suhaidi pengen makan ati kijang manjangan. Suhaidi sayang istriku, sayang istriku malang. Kenapa tidak ada yang lain dari hati kijang manjangan? Nasib yang malang, aduh sayang, badan saya. Jadi mohon tolong carikan. Aduh sayang, di badan saya. Tolong carikan. Tidak disangka tidak disangka badan hidup rasanya mati. Suhaidi sayang, Ya Kang. setelah sekian lama kita berumah tangga belum diberikan keturunan. Tapi setelah kamu punya keinginan seorang anak, atas permintaan dari anak kita, Non, Ya Kang. hati kijang manjangan yang kamu inginkan. Tapi Akang jangan beli, Akang harus cari di hutan. Itu syaratnya. Iya Kang. Jadi saya tidak usah beli di pasar, saya harus mencari sendiri. Iya Kang, itu bukan kemauan Suhaiti, kemauan anak kita Kang. Akang harus cari di hutan. Iya, sabar Suhaiti. Ya, Suhaiti duduk saja dulu. Saya mau bicara sama Pak Centeng. Ragunan aja, di Ragunan banyak di jalan. Tidak bisa, Menel. Atau di Ragunan sama teman lu yang begini melulu. Pak Centeng. Ya saya juragan. Sekian lama hidupnya saya bahagia dengan istri saya. Iya. Tapi baru kali ini ada permintaan seorang bayi. Dibilang gampang-gampang susah. Iya, gampang-gampang sebenarnya dicari. Oh. Tapi dia tidak menginginkan hatinya mengandang dari pasar. Maksud saya begini juragannya. Kalau mengidam aja, jangan yang begituan ini. Maksud saya begitu. Ya pengen makan ketoprak, begitu pecel lele, segala kijang manjangan dipakai ngidam. Mana udah bisa diganti. Pengen gajah sama hati bencong gitu. Nggak mau. Nggak mau. Ya segala hati kijang manjangan kemana nyarinya sama Ener? Kang, iya, sanggup enggak Kang? Kalau nggak sanggup, Suhaiti pulang ke orang tua Suhaiti. Ya, Suhaiti sabar sayang, sabar. Ini sedang rencana. Rencana pecenteng. Juragan? Iya saya juragan. Demi cinta saya kepada Suhaiti. Udah pasti. Apapun yang dia inginkan akan saya berikan. Laksanakan karena ini. Sekarang pecenteng sama Mang Bule ikut saya ke Kalimantan. Kalau daerah Bogor mungkin tidak ada. Kalimantan di mana? Kalimantan. Kemana juragan? Jauh amat kerarotan ke Kalimantan. Maksud saya begini. Iya coba juragan. Ini kan istri saya baru pertama kali ngidam. Ngidam. Menginginkan punya anak. Nah, yang namanya hati kijang manjangan itu tidak ada di daerah sini. Oh, adanya di daerah Kalimantan. Daerah Kalimantan. Oh, berarti juragan pernah ke Kalimantan. Justru itu. Enggak loh. Makanya ini sebelum saya berangkat, kita berangkat ke Kalimantan, saya mau bicara dulu dengan Suhaiti. Oh, silakan juragan. Iya, Suhaiti sayang. Iya, Kang. Permintaan Suhaiti akan saya turuti. Terima kasih, Kang. Tapi sebelum saya berangkat ke Kalimantan, saya akan jatuhkan talak Suhaiti. Suhaiti dicerai sama Akang. Saya cerai. Suhaiti nggak mau, Kang. Nggak mau dicerai, Kang. Suhaiti sayang istriku. Suhaiti mau, Kang. Nggak mau ditalak, Kang. Suhaiti nggak mau. Nggak mau ditalak. Nggak mau ditalak, Kang. Bukannya saya tidak cinta untuk menceraikan kamu, Suhaiti. Yang namanya Kalimantan itu jauh. Apabila saya berangkat tidak ada umur, kamu tidak akan susah-susah lagi hidupnya kalau kamu tidak berjumpa dengan saya. Makanya saya sebelum berangkat saya ceraikan kamu. Kalau memang kamu jodoh saya, pasti saya akan kembali. Tapi kalau kamu tidak berjodoh dengan saya, berarti saya mati. Suhaiti paham, Kang. Suhaiti paham. Mudah-mudahan kita masih panjang jodoh ya, Kang. Demi cintaku padamu, Suhaiti. Iya, Kang. Siapa itu di belakang? Suhaiti sayang sama Akang. Iya, merasa bahagia dia nih. Pengen punya anak keturunan. Demi cintaku padamu. Kayak anak dijual kagak laku. Ngeribetin. Memang begitu kalau orang hidupnya kurang bahagia mah cuma bisa mempertawakan seseorang yang sedang dalam keadaan mandiri. Keluar lagi aja gua dupak tuh kan. Saya bukan apa namanya? Meluruskan. Tapi saya terkena lagu demi cintaku padamu. Iya. Aku rela. Kamu jangan bikin saya tertawa. Saya nggak akan tertawa. Emang muka saya permen karet. Saya boleh. Saya. Sini. Tugas lu sekarang nyuci mobil warna merah. Kagak mau, dia ada ngebersih-bersih batat hitam mulu. Lu warna putih jangan dicuci. Sudah selesai. Iya, Suhaiti, paham. Hari ini juga saya berangkat, saya ceraikan kamu, tapi bukan berarti saya tidak cinta denganmu, loh. Iya, Kang. Dikarenakan perjalanan yang amat jauh. Untuk sementara, Kang. Untuk sementara. Suhaiti ngerti, Kang. Iya. Segera ikut. Pak Centeng. Iya. Hari ini Pak Centeng ikut saya bersama Mang Bule. Kalau si Menel gimana lu, Nel? Enggak, lu di belakang aja nungguin. Kita kemana juragan? Kita ke Kalimantan. Oh. No, Mila. Iya. Jaga kakakmu ya. Iya, Bang. Jangan sampai terjadi apa-apa. Kalau di Kalimantan kan banyak hutan. Siapa tahu di situ ada Pak Centeng. Iya. Saya sekarang Pak Centeng ikut sama Menek sama Mang Bule. Iya. Oh. Jangan lupa bawa bedil, Bule, bedil. Iya, bawa itu buat keburu. Bawa, itu udah pasti. Udah pasti. Dikarenakan ini permintaan calon bayi saya. Iya. Pak Centeng intilin saya dari. Jangan intilin. Kalau mau jangan pakaian sekalian. Ikutin, Kang. Pak Centeng tolong jaga suami saya ya. Mang Bule. Nyonya, juragan nyawanya ada di jangkau tangan saya. Jangan khawatir. Hati-hati, Kang. Iya, woi. Cari untung, jadi untung terus gimana karena Aku Menel di rumah aja. Ini kan istri saya. Aduh, bukan isi penempel begitu pipi yang jangan. Lu jangan deketin gua, ternempel ke gua. Gua mau pergi. Jangan lu jangan ke sono. Dengerin ke gua. Gak ada Kang. Ada, gak ada Kang Yanto. Saya Kang Yanto gak ada, hati-hati Kang. Saya berangkat ya. Bel, ya awas jangan ngundar aja. Iya. Hati-hati Mang. Pokoknya saya mau berburu ati kidang menangan. Sebelum dapat saya nggak bakal pulang. Kalau saya pulang matiin dengdong ya. Jaga suami saya ya Mang. Hati-hati lah, kuping lu takut hilang. Ambu Menel, beres-beres di belakangnya. Saya mau istirahat sama Mila.